hakkaks võib-olla natuke kaugemas ajas peale, et kuidas sul nagu lapsena oli, et kas avaldus kohe see kunsti vaim juba pisikesest east või sa avastasid selle nagu hiljem? No väiksest peale ma olen midagi sikerdanud, et kui ma väga väike olin, siis ma tegin, joonistasin mingisuguseid loodusvaateid asju ja maalisin mingid, no ma elasin maal ka mingi sadama lähedal, siis ma joonistasin ka hästi palju mingid laevateemalisi asju ja mingid mereteemalisi asju nagu, ja aga no see oli varases lapsepõlves, see on, no siia maani ma tegelen sellega. Kas sa nagu, no käisid nagu väljas joonistasid nagu mingite piltide järgi või sa nagu omas mõttes nagu kodus tegid neid pilte või põhimõtteliselt nagu väljas ma ei ole peaaegu kunagi midagi joonistanud. Tavaliselt ma olen alati toas või siis teen oma fantaasiast joonistan midagi välja, et ma ei lähe kuskile mingisugust vaadet vaatama ja siis seda üles joonistama. Et oled nagu pool päeva seal kuskile? Jaa, ei ole, sellist asja pole olemas. Aga see on väga niisugune romantiline tegelikult, noh, mina, noh, ma olen ka puutunud muidugi kokku maalindusega ja kui mul ikka võimalus on, olen käinud ka maalinäitustel ja mul vanaisa oli maante ja sildade arhitekt ja tegeles nendega ja siis tal oli tohutult palju nagu kunstiraamatuid kodus, kui et meil oligi terve maja oli raamatuid täis ja nagu vaatasin sealt ja no ma ise väga suur joonistaja muidugi ei olnud, aga noh, mul on ka elu jooksul nagu tulnud niisugune plaan, et ei ole kift, et noh, et võiks ju minna proovida ja midagi teha, et noh, mõtteid on, aga just võibolla need, noh, et millega nagu, et kas akvarellid või midagi, et aga siis see värvides segamine jälle, ja niimoodi ma olen koog nagu edasi lükkanud seda asja, aga kuidas sinul nagu see, noh, tekis see mõte, et noh, nagu kunstikooli minna või sa juba esimest klassist läksid nagu kunstikooli või? Ei tea, selles mõttes esimeses klassis nagu kunstikooli päris ei ole, et see oli selline loomulik areng, et sellega ma nagu kogu aeg tegelesin, no kunstiringis ma ei ole nagu kunagi käinud, aga keskkoolis ma käisin nagu kunstikoolis, et ma isenesest, ma olen kõik asjad ise õppinud, võtsin õpiku lahti millalgi mingi koha pealt, näiteks tahtsin siidimaalis ennast täiendada ja siis võtsin siidimaali õpiku ja sammult tegin läbi, mis seal oli nagu. Samamoodi kõikide teistega, et kunsti koha pealt ma ei ole mitte kunagi nagu sellist asja nagu juhendamine ja suunamine, et sellist asja ma ei ole kunagi sallinud isegi mitte. Et sa oled nagu selle vaba maal, vaba inimene. Ma ei leia, et siin oleks nagu midagi juhendada, et mul ei ole nagu vaja kunagi olnud seda, et keegi ütleb mulle, et liiguta nüüd pinslid 2 mm vasakult poolt või midagi sellist, et ma ei leia, et mul oleks kunstis sellest asja vaja, et keegi ütleks mulle ette, mida teha, et või keegi juhendaks mind mingil moel, et sellist asja ma nagu loomingulises protsessis nagu kunagi sallinud ei ole. Ma kaldun nagu ise välja mõtlema ja oma fantaasiast asju välja võtma. Kogu värk ongi oma fantaasiast nagu kokku pandud. Ei, no see ongi, kui seda pilti nagu vaadata või üldse sinu pilte vaadata, et seda fantaasiat on seal nagu tohutult sees. Ja need pildid on kõik nagu väga huvitavad. Et just, et noh, et kuidas sa oled kujutanud nagu seda obust näiteks või isegi inimest. Kas sul on nagu rohkem lemmik nagu mingid loomi kujutada või näiteks inimest kujutada või näiteks loodust kujutada või mis on sinu nagu see nagu lemmik? No mul ei ole sellist ühte lemmikut, et need kõik need teemad on nagu vahelduvad, et siin on ka nagu kõik koos, et siin on mingi inimene, siin on mingi loom, siin on mingi loodus ja siin on veel midagi. Et ma panen need, tõenäoliselt ma panen need kõik kokku
et sellest tuleb midagi, mingisugune selline, mingi fantastika kombinatsioon välja, et teatud määral, et ta selline nagu fantaasiast võetud asi on, et ta ei ole mingi konkreetse koha vaadega midagi kunagi. Võibolla see on ka üks põhjus, miks ma ei saa kunagi läbi sellega, kui keegi mul mingisugust kindla teemalist maali soovib, et see, et ma soovide kohaselt midagi maalida ei suuda. Et kipub minema ees või sinna kuskile fantaasia maailma ja liigub edasi kogu aeg. Ja kunsti koha pealt ma ei suuda seda absoluutselt teha. Näitlemise koha pealt on teine teema, aga näitlemine on teine kunsti valdkond minu jaoks. Nagu. Kuigi need on nagu kapitaalsed vastandid. Erineva, et see, mida ma kunstis teen, seda ma ei tee näitlemises kunagi. Et nagu maali kujutavas kunstis nagu ma ei suuda nagu juhendamise järgi midagi teha. Ma isegi salli seda. Aga näitlemise puhul on täiesti vastupidi, et seal ma ootan juhendamist, sest seal ma tegelen nagu teistmoodi, et ma olen ise, no jah, ise sa, nagu pintse. Sa ei lähe seal näitlemises niimoodi, et hakkad ühega pilte ja kui lõpetad, ei tea kes, kelle. Ja, ei tea kus, no. See ei ole teema. No. Ja. Et need on nagu loominguliselt kaks täiesti vastandlikku valdkonda, millega ma nagu tegeleb. Et nagu see on huvitav kombinatsioon. Ja noh, ma arvan, et see annabki nagu sinu nendele kunstiteostele nagu siukse oma nägemuse ja oma pildi nagu, et sa oled nagu selles suhtes nagu vaba, eks on ju, et sinu pintsel tõmbab ja läheb sinna kuskile sügavuti sisse ja ta haarab nagu noh, kõiki teemasi, et ta ei jää nagu mingi konkreetne pilt, eks on ju, aga ta ongi niimoodi, et seal on nagu, noh, nagu näha on, eks on ju, siin on reaalsemaid asju ja ebareaalsemaid ja see kõik on väga huvitav. Ja selline kombinatsioon nagu. Ma panen aegalt kokku ka mingid asju, mis ei tundu nagu kokku käivat, et mulle meeldib igasuguseid vastandlikke asju nagu kokku panna töödesse nagu. Et ma võtan mingid asjad, mis nagu näiliselt nagu kokku ei käi. Ja lõpp muidugi tuleb super. Ja, kui ma olen nad kokku pannud, siis nad hakkavad koos töötama. Hakkavad mängima. Nagu siuke pull. Katsetan siukseid nagu selliseid teatud sobimatuse motiive nagu teatud määral, mis ei ole loogilised ka. Loogika ma võin ka kujutavas kunstis kõrge kaarega üle õla visata, et seda ei ole vaja. Aga ja füüsika seadusi võin ka rikkuda. Ma usun, et see on väga-väga loov ja see annab nagu nendele piltidele nagu selle oma väärtuse. Ja. Et kui võtame konkreetselt näiteks seda pilti, et kas sa nagu mäletad, et kui sa hakkasid seda maalima, et kus sa nagu pihta hakkasid või mis sul nagu see esimene mõte või oli, et kus sa nagu sinna pilti läksid sisse nagu? No kõigepealt ma vaatasin, et see maali alus nagu püsti seisaks. Et see aitab nagu tööle. See on nagu see kõige realistlik vali. Aga siis ma alustasin nagu mustast taustast ja siis neid hakkasin neid nagu siluette tegema. Aga hiljem see on mitme aasta vältel kasvanud selliseks. Et see oli mul algselt nagu must taust, kus olid sees nagu mul olid siit need ringid, mis siin on. Väiksed pildid. Ja. Need olid nagu kuuliaugud või midagi sellist hästi suurelt nagu tehtud. Ja siis, aga hiljem ta muutus, kasvas mul selliseks, et arenes. Ja see on arenenud läbi mitme aasta selliseks, nagu ta tänaseks päevaks on. Ja nüüd ta on juba selline piisavalt huvitav, et ma ei ole seda mitu aastat enam rohkem edasi nokkinud. Et mingisugune vahemikus 2010 kuni 2015 ma maalisin selle, nagu 4 aasta vältel siis. Et noh, ta on tõesti piisavalt huvitav, eks? No muidugi on ka võimalik veel, kui on siin lapikesi veel, kuhu veel te saad täita, eks neid? Aga noh, et kui ta väga kirjuks võibolla läheb, et võibolla ta kaotab selle nagu selle võlu või... Ja, või et, üle tehti. Ja üle nagu ka ei tohi nagu jälle minna. Ja just nimelt. Meil oli mingi kunagi, meil oli koolis oli selline ületöötamise teemal nali. Et meile õpetati, räägiti sellest, et kuidas, millal nagu töö valmis saab, et see on nagu hästi problemaatiline teema, et kas ta saab valmis ja kas siuke asi nagu valmis on üldse olemas. No jah, vaata, see on võibolla näiteks, kui kunstnik teeb mingit tellimustööd näiteks, eks on ju, et ta
peab mingi aja jooksul selle valmis saama , eks on ju lihtsalt mm . -hmm. Et noh , muidugi kas kunstnik võib-olla oma peas võib-olla mõtleks , et tahaks veel nagu teha midagi seal . aga see aeg nagu surub peale , noh siis on nagu see maal nagu valmis , ütleme . Et kui seda läheb nagu teisele omanikule või ta läheb näitusele või kuskile edasi , aga nojah , et eks see ongi ja vaata  no ütleme , et kui sa kunagi oled nagu maalinud neid maale ja need on nagu jäänud ja siis , kui sa aastakümnete pärast nagu vaatad uuesti , et mis mulje sulle nagu enda maalidest on nagu mm-hmm. et ma küsiks seda , et kas sa jääd nagu rahule või sa vaatad , et oi , et noh , et siis ma olin ikka päris poisike selles maalimises , et noh , et kogu aeg see vaikselt nagu tõuseb see areng . Nii ühte kui teist . Mõnikord ma panen mingi maali näitusele , see käib mul võib-olla mitmel näitusel ja siis ma võtan selle jälle kätte , maalin edasi näiteks . Et ega see mul ka ei seisnud niimoodi , et ma ei seisnud 5 aastat laos või Molberti peal . Ta vahepeal käis näitusel , siis ma maalisin , tõin tagasi , maalisin edasi , et nii ühte kui teist , mõni asi seisab võib-olla 10 aastat või midagi sellist . Ma võtan ta uuesti kätte , vaatan , oo , kuule , sellel oleks seda vaja ja siis teen sinna midagi juurde . ja siis läheb teistsugusena edasi , et ja mõned asjad ma tegin 10 aastat tagasi valmis ja ma olen sellega tänase päevani rahul . See on , iga maal on erinev , et ma ei saa ühe vitsaga mitte ühtegi nendest lüüa . et see päris nagu ei ole nii ühtne , igal maalil on nagu oma valmimiskäik  nojah , see maalikunst ongi nagu abstraktne või noh , et tal ei olegi nagu selle lõppu ega algust , eks on ju , ütleme , et noh , et ta nagu liigub siia kas ringina või ring tagasi , et ta ongi üks väga-väga huvitav ala , et sa saad oma kujutlusvõime sinna kõik panna sisse ja sa saad nagu ennast nende töödega nagu noh , sisemusest välja tulla , eks ütleme , et noh , et tavainimene näiteks oma tööga võib-olla ta on valinud sellise töö , mis noh ei istu talle , kuigi ta teeb seda , aga ta teeb seda nagu vastu tahtmist , ütleme aga et sina nagu teed seda ikkagi seda maalimist nagu ikkagi oma huvides ja oma nägemuse järgi ja mm-hmm. ja sa ei lase isegi kedagi noh ütelda , et vaat tee niimoodi , et sa oled niisugune täielik vabameelne inimene ja loomingu koha pealt , kunstilisest kohast ma sihukest asja nagu ei salli , et sellepärast ma ei ole ka kunstitunde kunagi sallinud õieti , et ma ei salli nagu juhendamist  nojah , võib-olla kui oleks näiteks lapsena nagu sulle vanemad kohe pannud mingi kunstiringi ja siis oleks nagu tunnetanud kogu aeg ja õpetaja ütleb , et tee seda nii ja see hobune ei käi ikkagi niimoodi , hobune vaatab , tuleb niimoodi välja joonistada ikkagi jalad ja kuidas ta liigub , eks on ju , aga noh , abstraktne kunst on hoopis ju noh , teine , et see ongi noh , et iga inimese oma nägemus nagu sellest asjast ja võib-olla see ongi see vabadus ja see ongi sinu piltidele andnud sellise niisuguse noh , laheda väljundi , et see pilt on nagu suurem kui elu , ütleme . Mul kunagi oli see , et esimesest klassist ma mäletan või algkoolist ma mäletan mingit juhtumit , kus õpetaja kunstitunnis ütles , et mustale taustale ei ole võimalik maalida . ja siis ma enda viisi mõtlesin , et ei ole , ma jääs , noh , see on ka mustale taustale tehtud . Kindlasti on võimalik , et mina arvan ka samamoodi , et maalikunstis ei ole sellist piiri , et sa võid praktiliselt kõike teha . ja põhimõtteliselt küll jah , et ma käingi oma fantaasiat mööda ja võtan sealt nagu asju välja , et selles mõttes ta nagu ma mingit nagu piirangut ei taju , et . jah , sa võid isegi ka mingi kolmnurga või nelinurga teha , eks on ju , mustaks teha ja ütled , et see on öö . no kas võib . ja öös on neeger . geomeetriline abstraktsionism on selle asja nimi tegelikult . et see oli mingi
20. Sajandi alguse poole oli see nagu teema. Siuke stiil oli olemas, kus tehtigi üks must ruut näiteks või midagi sellist. Aga sa oled jah siin väga, väga seda värvi kamma on sul ka, et on siin ikka läinud ikka väga, väga kirjuks. Aga see muidugi annab palju. Sa oled siin kõik proovinud rohelist varjundit, roosasi varjundid, sinised varjundid kõik on mängivad ja väga kena.